ណាមៈថរៈនិមិត្តយោគៈធម្មចារ្យនិមិត្តចារ្យសោមនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះសារៈនិមិត្តត្រៃទាំងបីគឺព្រះអរហន្តសម្មាសម្ពុទ្ធព្រមទាំងព្រះគោនិងព្រះសង្ឃដែលជួយដល់ការរកប្រពន្ធនិងបច្ចារណាសោមនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះសារៈនិមិត្តគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ដែលបានលើកមន់មកសិក្សាព្រះអភិធម្ម ในหนึ่งวัดอนาลามนี้สำหรับไทยในไทยอัตตะดังจิตใจกระรบดับควงครัวประบอกนำประจักษ์นายจอมกระรบดอกเยี่ยดอกตาบองโอนหยดเนรมเจ็บปวดบริษัททั้งอ้อได้จิตเนรมเจ็บใจใจกาศศึกษาเรียนโตในประพุทธวัฒนะนำประจักษ์นายสืบบาตรงเชื่อฟ้าใจอ้ออนุโมทนีในกระทรวงเกษตรนาบอกคนมีใจในหยดเงิน ปุถุบริษัทต่างอ้อได้จะได้เชื่อฟ้าดอกฟงฟุ้งทองได้ในขนมใส่อันยังศึกษาพระอภิธรรมในวัดอนาลามนำเลยตีมวยนี้นำใส่อันนี้คือกลมรบปรำใส่อันไทยขนมได้เรียนบานตีไงจะลองเอาอันบุญใส่อันนะบัดไงอันตี ให้สมนุสมประเด็นคนจ้างนั่งเรียนเงียบงงทองได้ค่ะสำหรับในวัดอนาลามอย่างนี้ใครสู้ไอ้เจ้าตัวนั่งในเรียนได้ยังบานเรียนเจ้าพระอภิธรรมนะเจ้านะให้สมนุไอ้เชิงเชิงเทียบนั่งกันนะบาดนั่งใครในวัดสมเปรียดอีกนั้นน้องใส่อันได้ยังเรียนพระอภิธรรมนี้เอาเรียนเกี่ยวกับเรียนพระอภิธรรมนั่งใคร นูเอ๋เจตัวนึงอภิธรรมเอรียนนั้นแต่ถ้ามันจำสบายหรือดำไปเอาสั่งติดสบายนั้นต้นจะเหยียดโยมสาสูบมาเอ๋เรียนดำไปเอาเจ้าไอ้ดำไปจำแต่เจ้าจึงพูดกับคนในใจมันเหยียดโยมเต้อาจดำไปช่วยนายน้อมต่อเนี่ยแต่ใจของบ้านต่อต่อแต่เสียนะที่โปร่งยำกันนะยำแบบมันเนี่ยไอ้นั่นไอ้ สอบตายพระพุทธศาสนาบานเต้คืออาศัยการอุปนิสัยเหยียบโยมอาจเรียนสมัติเพียบเรียนตาบังคับบังทางตรงเรียนต่อต่อเสียเต็งตรังสิ่งใดนะได้ความรู้นั่งเราพระปฏิบัติบานตาได้ สมัยโคที่ออกมาเพื่อตบโบเมียนดอเนี่ยดัดเต็งเพื่อประโยชน์จำได้ส่วนแอนทองเพื่อประโยชน์จำได้เนี่ยดัดเต็งทองให้ก่อนน้อมไอ้เมียนจัดงอบโลกแค่โตสัตว์งอบในอักษรเต็งเต็งขนมขันนะได้สมัยนุ๊กเสียทองเด็กน้องนั่งเป็นพวกแต่ขนมตาสมัยเต็งสมัยเนี่ยสลับก็เมียนจัด เครียดง่ายที่บาอักษรการในตรังเตสลับนั้นเป็นระเบิดเตยเราจะได้เครียดคลาดอกดาวในสเตปัญญาการคลานนำการสลับประทัวนี้จังยังบานเรียนโลกแห่งมูลิจัตประมวยดวงมหาจังตีมวย โลกแห่งมูลิจัตได้ตกประเทศจมูกเนื้อนั้นเศร้ามนัสเวตันนี้ให้ประกอบจมูกเนื้อนั้นมิชาตะเทนองมิชาตะเทจังไรนั้นเรียนมิชาตะเทนะต่ออาประกอบจมูกเนื้อนั้นโลกแห่งมูลิจัตจมูกนั้นเกิดดาวบานให้เมียนกำลังคลังคล้าที่อาสังคาริจักจังอิตี โลกแห่งมูลิจัตได้ประพฤติจมูกเนี่ยนั่งเศร้ามนัสเวตันนี้ให้ต่อประกอบโดยมิชาตะเทได้แต่ทำเมียนกำลังเศร้าเชียงตีมุ้ยโกรธเสียจากสังขารจักจังขจับบ้านเป็นโยธาให้นะเจ้าน่ะบ้านเป็นโยให้ในที่ใบโลกแห่งมูลิจัตได้ประพฤติจมูกเนี่ยนั่งเศร้ามนัสเวตันนี้นั่งได้แต่ถ้าปราศจากในมิชาตะเทจัง ให้เมียนกำลังคลั่งในตัวเองจะอักษรคาริกะ
nên tụi bốn có phải tới thì mới nghe nó sao mà nó sẽ đẹp đến đấy ấy có phát thực trạng đây mình tha được thể còn để phát thực trạng đây mình tha được thể thế bằng tay lấy tay chỉ lộ thể mua được chặt chẳng rồi về miền hai về miền mua này chặt nên chỉ lộ thể chặt được tập chẳng thấy tụi bốn nó miền gặp làng sáu thế sắc thằng tha được cả ấy tụi tám lộc hệ mùi chất đại của phật tế thì mùi thế năng ục tề tha về cái nia về cái nia năng về mình về oai về cái về lệ chọc máu chia cẩn ta xong đó hàng sâu mà nó phần ta thì ta có cái mùi thế năng lộc hệ mùi chất bám lộc hệ mùi chất năng mùi tha ục tề tha ra cái tạ nó hãy khai trong ta có đây mùi tha cái thể năng nguyên tầm lắng sàng không thì lộc hệ mùi chất thì mùi trong đời tha lục hệ mùi chất tì mũi vật tây chỉ mũi nên đằng sau mà nó lục hệ mùi chất tì phàm đấy vật tây chỉ mũi nên đằng ốp tây kha về cái này cái tận tề hay chi của mũi lục hệ mùi chất nó của vật tây chỉ mũi nên đằng ốp tây kha đấy thấy có bạc cọp đây mình kha thể phần tay chia sẻ sang kha được cả sẽ đi lên kia đằng lục hệ mùi chất tì tì học nghĩa tay về cái này thấy trong lục hệ mùi chất tì phàm mũi đấy tăng tì tì mũi là hốt là chi của mũi nhá nhâm trận này bàn áp thì bàn buôn sài áp nát chẳng quân chẳng việc ngông đài mình toàn bàn sài áp trái kia rốt sài áp sài áp đồng bây nhận bàn sắc xa bằng to tuyệt tiệt rốt ca để dân sắc xa mấy mình chẳng quốc để thạc quân chẳng việc ngông bàn chết bàn chăm nực một người nhật ca hơi nực tế rứt của nhật ngông đài mình toàn bàn chết chăm ấy cả đói tại ai riêng bàn đừng ọc ní rốt hà nông ca để dân riêng đấy chứ của Phật tế đừng đây ở trên khua để dân riêng năng ấy nông chỉ rất thì làm ngay trong khua năng ca chụp ra sập hàm của đạo ca để lập đằng bám chụp quốc lục hệ mô để chật đã tới sáng mai tam quốc của ông trung ca sầm tay hơi thả tôi chỉ chật năng ấy trật co cả đời liệt chết cả đằng sáu hạt chật trật co đời liệt chết cả đằng sáu hạt này cứ mình tổ Phật tế đầm bay tham khót chúng quân lộc hệ mô lịch chất để miên hai tỷ trái cả làn hai đằng tề nông khẩn nạ để miên sẽ tệ ra lớp cũng nên tham khót mình miền tổ nông khẩn nạ nốt bàn thân cho bác này lộc hệ mô lịch chất để cả làn miên lệ khẩn nạ chi an nạ tà mình ai cũng ta tham khót bàn thế tổ cả làn hai hai tổ chia sẻ đây tịch mối lây dự vật có phần tay và giáo trong ca để nên thật tệ xăm được chuyện nghĩa khi chỉ ca đọc khách nay thì cái đây và cam lâu thẻ nó thay dịch luôn ca đọc khách nhà mấy đọc khách pro trong ca để mình nên thật tệ và lập tổ mến và cam nơi sự thiếu vẹn thuộc giá thay dịch tục luôn đôi khi lâu thẻ nâng ca lá anh tôi chỉ khăn cả đói sao ấy cả đói tổ mến nên thật đây và cam thang chịt tụt luôn, rứa chịt bọc luôn đài. Tại ca đại liên sự tệ rồi lắm, để đọc hát ai ai bậc cảm mình, chỉ mùi thế nên ca mình chạy mình đăng, còn lẽ quăng phong đài, đọc hát phong đài. Nếu chứ chưa phải giáo để ca ập ông chúng ta sẽ tập tham bị bắt sơn à, mình trân tự nhiên ca lẽ hơi mình đọc hát nơi chịt khẽ đại bậc cảm, sự thiệt vẹn thua tha chịt tụt luôn. Hay đừng ảo đi chia đây mà đăng sự thiệt vẹn thua tế, thay em đừng xuân phong chúng ta ấn nơi quân là bị giáo đâu cứ phanh nhà tới một hai chỉ phanh nhà phê vấn đề cứ chỉ ca chỉ bán phanh nhà tự tịch mà đong và tịch mà đong thì mùi nghe đằng ca để nghe sạch tệ rồi lập bán nơi ruột thua đằng nghe mật thổ anh chúng đấy lâu khẽ ní co chia chừng này nghe mật thổ một giáng bài cụ đó ca sắp xa rời rời hai thay chân sầm bồ tiết trong chỉ đặt gọi ngày chân để tham mật bán thằng kết thì nét cho mật bán đăng ở bắc luôn rồi thả miền lục thế cả đá và cọp đôi upe kha về cái này tra để mình ai đầm bay nhận đầm thả ta tập hết này thuốc nông cả bạn đứng chia cổ sói đi chia cổ sói hay bà chia cổ sói chia lục thế đi chia đầu cả rứa cổ chia một hả mình ai đầm bàn thế cai thì cá cái nắp rồi thua hơi nâng cao áp ấm chúng ta tập tham đi phát sinh mạng chân dân sạch tê lô phẹt mô lịch chất tư phẩm tư tê chả nát ục bê khá xa hạ chạy tăng ục bê khá xa hạ chạy tăng
Nếu tới lễ thực tế nó cao dịch cầm nó bật tế chia cụ sở nó tới nó Rồi thà, bật viết ca, rồi bọc bật xâm án xâm phụt Bàm bầm hô trên màu nơi tệ thần ốc nâng Đó khá là tình thực tế Chất thệ chạy tạc vết tử dụt tăng Chất thệ chạy tạc vết tử dụt tăng Chất thệ chạy tạc vết tử dụt tăng Đó khá là tới ác sẵn khá rịch chẳng Ác sẵn khá rịch chẳng Trẻ Lục thệ mô lịch chất Đại Phật Phật Tế Chỉ Mối Úp Bê Tha Vê Cật Nì Lục Thẹ Mô Lịch Chất Đại Phật Phật Tế Chỉ Mối Úp Bê Tha Vê Cật Nì Đọc Lý Prasicca Mikha Thithe Prasicca Mikha Thithe Đấy Nguyên cầm lắng Lăng Đói Mình miến Nẹ đặt tí Bộ búa đặt nóm lại Hãy nguyên cầm lăng lăng Mình nguyên nẹ đặt tế và vua đặt nòm lại Chẳng nơi khăn ông lâu khẽ mùi chất Cây phạm phì nắng Bạn sẽ xê quạt ấy rồi hãy Xong đây chụp đầy trai nắng có Tôi còn mới chắc dạy nhau ai trai bàn Mơ tại bà lấy tới cặp trai bàn Vẫn tay Xong cầm phê thà Sập thiệp Này khô để dân bàn sẽ xê buộc nít Cứ miền tất hay sầm bồn á, nằm chỉ cách loạt ngày Nếu chứ chìa hô bà ca rạ mối Đầm bấy Sẵn kê tì nít đòi sạch tệ Đòi sạch mạc ở đây Nằm chỉ thê vẹt khô Để miền Chỉ dàng sầm măng cho nằm chỉ vật nâng Để ọt miền Cài phai chỉ vật nâng Đầm bấy thả Nâng tật khô thô Dàng nít chẳng lúc Trai ổng tiên, ca phát ơn sẵn kết nơi thân ông phê rất đầy rốt nơi thì thầm ở đà nâng ta sẽ phê vẹn na để miền nẹ thiệt nạ, dàng mấy chị ác vật xo, rí vật chị vật xo giờ có riêng chmua hắn miền tình cháu ấy, tầm bấy tiên tốt tên nâng sẽ phê vẹn thù hấy, rươi tới, không còn không môn chết Còn bằng không chọn đăng môn để bà nhà cả lại Chứ ta tam lùm tắp này bà nhà để trái sắp xa Ây nhận khơi sẽ bắt được hiệu vẹt thua nắng Nắng chứ ta tam lùm tắp tầng Chứ chứ chọn xe chọn đăng môn bà nhà khơi sẽ bắt Về nông ở miền trước đây Phụ qua phụ vài Ây về nông ơi Cả lọc màu chìa Mơ nghe thương ai Đòi mà khả Miền mạc đây thì chui Hãy mình chết, mình đâm mình vô Nếu không thực hiện vẹt khô Hãy có ai cho một đầm bay tới phần khâm Từ tám bay tạo được bát giang là tới đầm bay ở khắp hơn khổ Rường nâng màu hôm tí phần khâm Chẳng đâm khu hôm tí phần nha để cạc lại Để chứ nếu đai ông tam thì đầy tích Mình ai phần khâm ban Rư thả trời xoay ngờ rốt Cà chê cà đâm nâng Hồi ba màu ổng tí đi thi đã tí, trái ổng tí là ca mê sạch tệ Đã chỉ sạch tệ bạch hàm đến thế, để bệnh sạch mà xa mốt Và ông trông ca sạch tệ anh hơi Lời Đại tục bệnh tí đầm bay à rây giờ mê ông trầm bay miên sạch ma sạch tệ Thì ca vừa trâu chuyện ai ốc nâng chứ ca đầm mê sạch tệ Rồi lập tư sạch tệ bạch hàm buồn đến thế Sẵn kết nó thế nào, sạch tệ nâng cái sẵn kết tư kỳ nịt, tư sắc xa Thấy bà nhà nó phải bàn tăng bàn ná Chứ nên cũng nói bàn thà chỉ ca đăng Không thì ca mình đăng Thấy xong kết thì nó to thì tiết À còn bàn đây cho theo vẹn nâng Để trời cho bác nó cứ Cho bác đòi bà nhà luôn ai Chẳng cho bác Để mình flop đăng dàng na Rư flop để lư tha Tạm mua Nông cũng tí ấy Xong đây anh bác bao nông
ca để sự thiê về khô ca rồi luật ấy họ sập để ban sẽ tam mua tam hà đằng máu phần tái sự thiê về khô mình đại bậc sập ca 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 rồi luật ấy thế cứ phải nhá về mình ban đo cùng đặt nằm để chán cứ nông ca sập ca để bỏ ra mặt khô đầu sẽ tham tại bạc đấy cứ dân trời ban chìm lái ông tí ca tại bạc nâng màu vinh để trời khơi cả ta sự thiê về khô nâng miền lệ thần ác chi ăn mặt ta nâng gần ná hay miền ca cao ca luật nâng gần mấy nâng sự thiê về khô nâng thứ tha trời ban phật phật bắt đòi lai thành nhà nâng thứ tha chi chìm lái để ca báo bị khô tại bạc để chuyện mắt để thuần ai chẳng nơi không chỉ được dân rọt ngay sự thiê này về cả này thì miền sau mà nó treo chân tư mình tha sau mà nó nâng bộ trật tư chia cổ so đập bấy thả treo qua con ca vùng pinh nơi tiên này còn so rứa thả con ca đè pinh chất chùm qua kê chả na đè vi cha tự chả đất rứa cổ sau mà nó đại bộ trật tư đừng đây lột khẹ chấp chùm tệ nâng trọc chùm bát chùm pinh chất tự chùm bay đi rê tư chùm bà sọp nơi rộ bó đè miền tự nhiên rứ cỏ mình miền tự nhiên cả đau ai sẽ trở lại tình kiệt rơi tam bổn non con vật na sọp tam ở chia say để sọp sọp đâu màu dạng này dạng ná và trời o rì rì tê con đại ca trời o rì rì nhấn về phải thua về mình bàn sọp lọp tê mình không ca phê rì rì tục cắt dạng ná mình ai về phải thua nốt mình bàn lời về bàn trăm về mặt cha nơi tê để tinh chất từng bồn chân tới rồi tê có hay tê rồi cái câu về mà nha đời sau mà nó trong cái đường ấy xe ngồi tiệt chân tay ai nằm khơi tha ai sẽ bay chơi off trong đường ấy mui rồi hô chọc kia cứ mình liền ai chỉ mui kia nâng ca để dân đang luôn sờ bay nó về mẹ miền đời sau mà nó tiệt thì miền chất khơi ca là thì miền chất lư ca là thì miền chất đang khlen ca là chất đang ruột ca là chất đang khóc khập tẹ ca là chất nứt chất ca là ấy chắc cái mình ai cao chỉ vui kia tiền, cho nên để trời cao kia khẩn nặng cây tiền kia, nếu chỉ cao chúng ta là thân thà, tập tiếp này sau mà nó sẽ về tình yêu nhân ca, ốc tư hô đôi tập, phần tay đưa na, rồi hạt na, nếp đây chặt hậu bình yên cả ba nếp nắng sau mà nó một nắng cứ tới gần lòng tự bạch hải, ấy còn cao sau mà nó to mà tiếp kia gần lòng này chặt hậu bình yên này. Hãy mình nên liên tục chặt khẩu bình yên nâng mùi ở nà để dân riêng trả vì phong dân triệt hay để liên chặt khẩu bình yên để trở nên chặt xây xây tiết nơi không chặt khẩu phê để bị thầy nâng chẳng phân tay đòi mà ca cao ít nâng cao rồi luật lươn rồi ha nay sự thiệt vẹn khố dân hạ đôi chưa thả nông để dẹp về để dân o mà chừng tục nâng chưa thả miền ấy mà chưa chừng lọt kể đôi chưa thả ca khớn cực khớn cực khớn nhân tới lưu cực lưu để chặt lưng tới tay ca ó về mà lưng o để chặt o nằm tới tay tam phết mình men chân tê để phát đồ nít chuyển nịch nít con tay kia ca rụm lực muối đồng bay ở thân thà tập hiệp này song thà là phố mình ai đồng bay nâng tăng nơi mòm bàn lại trái tự nhiên tập hiệp để tế ca mau kia chùm nụ chuyển nịch chẳng ấy dân ai khơi ca đô khoác dàn cho bác lót rồi viên sau mà nó tây mình sâu mà nó nếp tê để dân sợ bay sau mà nó nếp nông rừng lột hẹ chọc dịp tệ nâng bọc hòa bây bây nốt có miền ca nếp tất khơi đo dịch đây bọc bác rưu dịch đây tài phùa tế rồi nóm ở cá tư chi dịch đây còn vò lãng dịch đây còn vò lý mình mến chi sau mà nó sẽ về cho nền tế mình nên cái chất để bạc cóp thì mùi nâng sâu mà nó thế nếu tế để nên cái đây còn vào nâng rồi tiếp này chất nâng về bạc cóp thì mùi cái nâng sâu mà nó sẽ về cái này hay nâng được chứ nâng sự tiếp này về cái này để nên ca ca phát đồ kia dạng nít chứ ca xong đây là thời tháng mình nơi khăn ông ẩm ai sạch bạc vơ tuột luôn lại nâng ham thả công ai sâu mà nó sẽ về cái này ca lá có mình bạn rồi nâng về đây cái niềm chấm toàn tê là huông hay nơi rõ bọc nà hơi có cổng quá nơi rõ bọc để thương anh huông hay nâng thật lộ
miền tịch đây sao tập xuôi tốc tôm mà nó cọ trung cọ thần tinh đa nơi tịch đây vùng quen lịch nông rập bóc đại huồng hàng rứa thà nông rập bóc đại trạm hai kia rập bóc dơ tái tôi thì gian đi cả đời à thì kia đây mình đắng thì nơi cho mình đắng riêng tịch nơi tài miền ca chấp tình kẹt sờ lan cây ca bạch na của rập bóc tiền tiền hai trạm mâm hai huồng hai mâm đây mình đắng thà thì đây sau tập xua rứ đây tục nghiệp tiền ở tam thời chết thì đây còn qua rồi mấy cái máu ông tia rồi bắt đại huân hải chẳng máu ông tia mình đăng đôi chỉ tiêm mà nè nó để cho nó prasod tiêm nó nên tồn từ môi cho tia sờ lạnh nó để sạp tay yếm tay cái lại nô để cọp cồn nè thì nó chỉ ca tê môi nó nghe pi sờ lạnh nô nương trai đồ cồn chỉ pi sờ lạnh cồn chỉ pi sờ lạnh chẳng tới cò hút ra chỗ cho căn pi ở ram tại bề thập niên phía bờ ông trung trung bạch tham nấy chỗ tới sạp phai bằng cung bờ ông trụ vô luôn chẳng bề thập niên phía bờ ông niên bề phật thích ca thân đại chúng na đệ đệ chỉ mới đang tiềm năng bạn đã phải ăn miên thực vật ít cá tha, tiêm miên ăn tri miên phô phong sóc, tập nốt miên sóc bóc, miên riêng còn qua là vậy cha đại người, cha tu bậc tam mà nè, thôi nhóm miên ăn tri phô độc phong tập nốt sóc bóc hôm ấy, bà con chỉ đi sờ lạnh, bóc nhóm nâng bàn bắt bằng chỉ vật tay, hay bà con cha hiện nhóm tre thập tre sema tam quốc miên thực vật ít cá, vậy mà thế cả để tiêm nên bàn tráp tôi đa bà ông tha ao nhom miền tận mộc phô độc phong ấy tập bài vậy mấy bà con cái tư thà lành bà nhom bà ông nâng bàn bắt bằng thì rất chạy chẳng bà ông miền thực vật ít cá tha chẳng hay tiêm chẳng hay được nâng bà tha cái đây sao đây sập xuôi cái đây tập tu mà nó đây chẳng yên chẳng ao nâng rồi miền cả bao ông tia rồi bóc đây cái tư thà lành chẳng à bà ông trong ta hôm nay nha bên chân ha và đừng nói về tôi thì miền từ đây cao tốc miền đây sau miền từ đây chuyển yết chuyển o miền từ đây cổng qua tam tăng hơi để tiệm nên gặp bàn gặp tôi là bà ông đó nó trên đó hãy bàn bà ông chuyển chuyện nó thì rồi nè ha từ đây sau đây chắc chưa tốc tôi mà nó hơn từ đây chuyển yết chuyển o nó cứ cao mau ông tia rồi bóp đây chỉ khi sờ lạnh bạn đã tìm năng gặp xong một bãi say nơi cái đây là ngon mau gặp mình trôm lưu xoan thế cái này nếu là bạn đã bảo quốc thị ca chẳng á bạn đã đang ở đây là sạch chạc phố á lê sạch ca dạ dịch hệ bạn thơ nhà nọt ta nơi xong khá rạc phố hãy đọc cho tìm năng gặp xong một bãi say nơi ca chào là ngon mau gặp thà thế mây này gặp bà cây thì môi bền á ta mên đó gặp thà thì cái đây sập bay thì cái đây là đi cả mong tia rồi bóc đấy chỉ tia trở lại mấy bạn thì bảo ông tha thì đây sao đây chập xua đây chụp tôm mà nó nâng cao mong tia rồi bóc đấy chỉ tia trở lại rồi mình liền nâng cột cọc cái đào chân tới ở bàn phai mình cùng liền phải thấy thế đặt đó nâng để cho mình đặt đó phai mình cùng bảo ông ấy đào từ lưới bảo ông sơn đây tha chẳng hay việc đây chẳng hay để tiêm ai nên anh tri nâng sao mong mình phô được phong nên tập mục ấy tập tập vô nâng để tây chẳng hay thì tôi thật thì sao tập chùa tập tôn mà nóc nâng thì đây chẳng yên chẳng ai nâng để sao nó không tiêu được bóc đây thì tiêu sẵn anh đang chẳng việc tơ chẹp con việc tôi hạt chia sai con rồi con học tập bài học đi đi mau nâng cứ tập bài đi đi không được bóc đây thì tiêu sẵn anh cất miên trong sầm bát chỉ tì sầm lanh miên côn miên cay chỉ tì sầm lanh chẳng thấy cất sầm bái cất rì rì chẳng à chẳng á thấy đôi chỉ ca để côn tôi cất mình toàn làm chẳng cất sầm lanh côn tôi quát cất sầm bái cất rì rì nực hơi côn quát cất sầm bái thời ca mình cất người hoạt ấy thế rồi nực hơi đó côn miên sầm lanh thời ca thời tầm nào mau người hoạt ấy giang ná hơi tại một côn miên sầm lanh nhem nhem sầm bái vậy chẳng cho tha thì cái đây sập bay là bao quát nó là cao mong tuy miên là bao chỉ sập lăng anh nói đây mình nên miên chuyển qua để tiêm nâng mà nhẹ thế này nữa chưa nè để tới để miên chuyển qua manu sập lột dần từ đây trong thời máy bỏ nó đi vào trong thời máy đi rồi hai đời này hơi chơi mà nhẹ mình quay rồi thua thế không quay rồi bao chỉ sập lăng trở về
chẳng mềm thế không quay rốt rồi bỏ ở trên tiên sở lãnh rồi ha ta để ban sập bay nông chỉ biết để rốt nơi mình khoa quay mình khá tục nâng rốt mà ông phim liên rồi bỏ đại trên tiên sở lãnh miền côn có bật co trên tiên sở lãnh thịt dê xa mấy có trên tiên sở lãnh trọc dùm bát ấy có lo lo trên tiên sở lãnh chân tứ tư sập bay á, đi dễ á hay bờ sân thì ấp sập ấp tan ấy dạng ná có tự quay nó rốt vậy vậy làm bây giờ thì trời ơi thì đi đi từ tam từ nô cho chắc trời là chia trời phân tài trời phốt thầy đi cá thì sạch chạm việc chả mình trai phụ thế để bảo ông trông ra sạch đầy nhé thế nào riêng nâng quạt mình ban thì đăng thả nông ca để quạt liên tục đây sao sập sôi sập tôi mà nó dùng ruột thì côn để sạp tới nâng nâng cứ mau một phí côn thì đi trở lại nâng có tiền nức mình đo là cái này thế cần nước đo để riêng đa ơm là bọc quát để phần nó ai riêng đa ơm là bọc quát để quát miền côn để tin sửa lại ngay côn nên về mình toàn sạp nó cần bay cần đi cái đó về cần dùng đó cần nên đăng cả quạt dùng màu phi côn để tin sửa lại như này là cần thay quạt dùng nó màu phi ớt là bọc để tin sửa lại là bọc để tin sửa lại nhưng vì nè tới để quạt phẳng tới để bắt tới bàn thì quạt dùng là cả tục hay đó là cái này nó còn nhận đăng đây còn đăng là cái đây tục lịch đây sau rồi bao quát nó mau kia rồi bao đây cái tin sẽ lành thế rồi cả đăng thả mau kia mình miên rồi bao cái tin sẽ lành những ấy bạn còn cả tục chẳng tới quát mình từ bên chợ thì mới đăng rồi quát đi ca nên là quát cào đào cây chèn tới rồi tôi về thầm mình thế mình cái đây sau chập chua chập tô mà nó cả mau kia rồi bao cái tin sẽ lành những thế cứ cái đây sẽ bay đi thế cả mau kia rồi bao đây cái tin sẽ lành chẳng á chẳng dân ban chức lệch hà chức đây chúc bảo bảo dân chức đây sau đây chật tu chức bảo đấy trong chức vật chạm ngày nâng thì cao bao tỷ ấy trong chức vật rõ ngày nâng chẳng cứ mình liên ở đấy cao bằng tí lột hẹn nâng tê cao đại bảo cao thì mỗi chức nên sau mà nó sẽ về tình yêu sẽ bay đi riêng chân tới chức ca chọc chẳng vẹn khăn khăn rồi vì bảo tới thì mỗi chức nên sau mà nó sẽ về tình yêu rì rì tràn tràn chẳng nói tới rồi bắt nâng ai niên ca thì nghe trai bồ tế nâng có năm ấy niên đây tục tạm thời chặt nâng hời bà có chỉ mùi thế nâng tôn mà nó sẽ về tình yêu nếu khi tham mình ai chuẩn bay thế bàm thế chẳng bán khi được tới đồ phạt nế rồi viên sau mà nó sẽ về tình yêu hay nâng tôn mà nó sẽ về tình yêu chẳng hay tôm nó về cái nĩa về sắp tới cuộc đời chỉ mùi khe nắng ác của so chỉ nít hay chân ca nắng sau mà nó còn mình tôm mà nó còn mình cứ về nơi tập thiết kia u bề khà thành ba nếu cứ chỉ ca đâu quá nơi về cái nĩa che cái sắp kia về cái nĩa thầm để sắp được coi tu luôn dân mình miền tây nông chỉ vật để chạm ngay chưa miền tây tập thiết vậy để sau ấy nữa là rắm vàng nít hay đâu quá nĩa chỉ nít mình ăn những thao về tình yêu này chỉ tu luôn dân bàn lai về tình yêu để cao miền pro phát sắc kia phải cháy từ miền cà sau nơi à rầm có pro tại à rầm nốt kia à rầm mà nát phải cháy phong đài để về tình yêu cả là nằng đâu phát này chỉ nên chẳng ta về tình yêu nào vui chỉ tu luôn dân thế nào